Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы иҟоуп аетнографиатә гәыԥқәа Асацқәа Хылҵасаа, Аҳҷыԥсаа, Ԥсҳәаа, Абзыԥқәа, Гәымаа, Цәыџьаа, Далаа, Ҵабалаа уҳәа. Аха атермин абжьыуаа уаҟа ахархәара амаӡам. Абжьыуааи абзыԥқәеи еизааигәаны еидынхалоит. Дара ааидкылан абзыԥқәа ҳәа рзырҳәоит. Амала абжьыуаа алыркаарц анырҭаху Џьгьардаа рҳәоит. Уи иаҵанакуа уаҟа иҟоу ақыҭа Џьгьарда мацара акәӡам, егьырҭ абжьыуа қыҭақәагьы ус ирышьҭоуп. Урҭ зегьы ҳарҭаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, аха абжьыуаа рқыҭа ду Џьгьарда ҭырқәшәала соуқәсоу аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭыхрақәа мҩаԥаҳгеит. Сақариа, мамзаргьы Адаԥазар ақалақь ду ашҟа иаҵанакуеит ақыҭа Џьгьарда. Сақариа иаҵанакуа ақалақь хәыҷ Ҳендеқь иадҳәалоуп. Џьгьарда ақыҭа аҟынтәи Ҳендеқьынӡа иабжьоуп 20 километра. Џьгьардагьы егьырҭ аԥсуа қыҭақәа реиԥш аиаҵәареи ашәаԥыџьаԥ ԥшӡеи иргәылакуп, амала маҷк еиҳа илаҟәыроуп. Џьгьарда ақыҭа иадҳәалоуп Ӷәада ацуҭагьы. Уи дара Аԥснынтәи ишеицыхҵәаз шаҳаҭра азнауеит. Ара иҟоуп аҟәарақәагьы, аӡеисқәагьы, аԥсуа ахьӡ змоу аҭыԥқәагьы. Ҳара иҳамоуп Ӷәада. Аԥсныгьы иоуми Ӷәада, ара Џьгьарда ан иоуп Ӷәада. Џьгьарда иоуп аӡыбжьара, Џьгьарда иоуп аԥсыцкраҳәа, Џьгьарда иоуп аҿасара. Ишԥахьӡу? Аҿасара. Аҿасара, абра. Аио. Џьгьарда ақыҭаҿы инхоит аԥсуа жәлақәа рацәаҩны. Урҭ зегьы реиқәыԥхьаӡара залшом, аха ԥыҭк алаҳкаап. Ариуҭаа, Аирымбақәа, Гындиаа, Қәҭалиаа, Матуаа, Ҳасуаа, Дапуаа рыжәла еибиԥароуп рҳәоит, Чқәанаа, Џьынџьалаа, Ашәаа, Ԥалаа, Цәеиаа уҳәа. Ҳара уажәы Ҭырқәтәыла Џьгьарда ақыҭаҿы ҳаҟоуп, ҳахьыҟоу Ашәаара ашҭаҿоуп. Абраҟа ҳара иаҳбоит, Аԥснынтә иааргазоуп рҳәоит, ажь амчандыр иақәҵан иҟоуп, ажәытә ишыҟарҵоз еиԥш ижәбоит. Нас абраҟа инхо Ашәаа рашҭа рынхашьа, рынҵышьа ҳахәаԥшып уажәы. Ара иқәынхоит Ашәбақәа, Коӷниақәа, Арҩҭаақәа, Цыбаақәа, Иуамбақәа, Қәырниа, Дапуа, Агәыма, Џьапуа, Иунусба, Ахба, Шәануа, Қымкиа, абас 50 аԥсуа ашьҭра абра иқәынхоит Џьгьарда. Ара шәара ари ақыҭаҿы Гындиаа шәрацәаҩуп? 700-к ара ҳауп. Ара Џьгьарда еидҳәалоуп, нас ҩ-қыҭак, хәыҷык, 5 километр ҳабжьоуп, уаагьы ф-бжьы қыҭа ара ҳауп. Еиҳарак ҳа зегьы қыҭара аҩнқәа ҳамоуп, аха абжьаҳәаҩыкгьы Адаԥазар инхо, Анкара инхо, нас Истамбул инхақәоугьы иҳамоуп. Аҳа. Шәара шәышԥеибабо, Гындиаа, нас ара? Даара, даара бзиа ҳаибабо, ҳаибадикыланы, даара иӷәӷәаны, аԥсуара иаҳхьамышҭӡакәаны, нас апату аибақәҵара ганахьала проблема ҳамаӡам. Нас аамҭа, аныҳәа аамҭақәа рзыҳәан ҳаизоит, қыҭа зегьы иааиуеит, нас қыҭарахь, Аԥсны еиԥш иҟоуп, нас қыҭарахьгьы инхоит аԥсуа, агородагьы инхоит, Адаԥазар иоуа, аусурахь џьара иоуа, аныҳәа амшқәа рзы ҳа зегьы ҳаччо, ҳахәмаруа. Уажә ҳахьгылоу ашҭа зтәыда зышәҳәаз? Ара ҳахьгылоу ашҭа Ашларба Ҭурҳан итәуп. Анаҩс анахь иаҳбо? Анаҩс иаббо Ашларба Аиҳан итәуп. Ара инхо зегьы Шлараа роума? Ара инхо ҳа зегьы Шлароуп. Ани ҳаиҳабуп, Орҳан ҳаиҳабуп. Ани алада иоу Орҳан иҩноуп, ара Ҭурҳан иҩноуп, ана Аиҳан иҩноуп. Истамбул иоуп, Бурса иоуп. Шәрацәаҩума? Ҳрацәаҩын, аха ҳмаҷхеит. Ажәытә ҳа ҳрацәаҩын, ажәытә изегь ара Џьгьарда иаҟан, нас Истамбул ицеит, Бурса ицеит, акрура ицеит. Ҭырқәтәылатәи аԥсуа қыҭақәа рҿы рыҩны, рашҭа, ргәара еиҿкаауп, ицқьоуп. Амала аԥшәмацәа есымша уа ианыҟамгьы ыҟоуп. аха рымӡырхақәа еиныланы иубаӡом, избанзар, рыуацәа, рҭынхацәа хылаԥшрада инрыжьӡом. Ара са сырхылаԥшуеит шьҭа, ҳаиҳабы днаалак уи дахылаԥшуеит, уи данаамыс ара ауаҩы дыкны идсырхуеит, исрыцқьоит. Шәара аишьцәа гәакьақәа шәоума арҭ шәыхҩыкгьы ара инхо? Аиау. Аишьцәа шәоуп, шәызегьы. Нас ари шәабду иашҭоума? Ҳара ҳабду иантә иаанхаӡоуп. Ара ҳаауеит, аԥхынра ара ҳаҟоуп, бжьымзы. Егьи иаанхаз хәымзгьы Германыҟа ҳауп. Аа, ус аума? Усҟан ара шәара шәаныҟам, шәыҩны иахылаԥшуада? Ара иахылаԥшуа ари Самџь-иԥа аиҳан дыҟоуп, ара уи дахылаԥшуеит, инапаҟынтә иааиуа ааиҵоит иаашьҭа. Ҳаргьы ҳаауеит, ҳцоит. Ара са саҳәшьа дыҟоуп. Саҳәшьа абазар дыҟоуп, ара дааны дрыхәаԥшны дцоит, иахәа-хаха дынхоит. Аԥсуаа Аԥснынтә ихҵәаны Ҭырқәтәыла анхара иахьнеиуаз, ақыҭақәа адгьыл ҭацәқәа рҿы ҿыц еиҿыркаауан. Урҭ реиҿкаараҿы аҳәеи-аамысҭеи рыԥхьагылан. Ирацәаҩуп рыхьӡқәа зху ақыҭақәагьы. Уажәы ишәыдаҳгалоит Џьгьарда ақыҭа азын иаҳзеиҭарҳәаз. Уи анюанс амоуп. Зегьы раԥхьа абра иааит Гындиа Сосрыҟәа. Гындиа Сосрыҟәа. Ара аԥсуаа шааз еилыркаан, егьырҭ аԥсуаақәагьы ара иааит. Џьгьардаагьы егьырҭ аԥсуаа зегь реиԥш ирымаз-ирыхӡыз Аԥсны иныжьны ихҵәеит. Ауаҩы ихаҿы аагара уадаҩуп, ҩныда-гәарада атәым дгьыл иқәнагалаз абна агәҭа ҿыц анхара ишалагоз. Шлара аҟынтәи ҳара сабра рабду Билал ҳәа дыҟан, уи дааит. Раԥхьа иаақәаз Гындиа, Шлара, Ашәа, са издыруа, ара иааны итәақәаз роуп, ара атәарҭа ара иалырхит. Уи нас наҟ-наҟ ара атәарҭа бзианы ианырба, ара иаақәаз ирацәахеит ажәлақәа. Нас аӡын ааит, Ездра, Кәыдына, Матуа ааит. Урҭгьы арахь Дәышьантәи иааит ара изегьы. Раԥхьа ара ианааиз ирынхашьаха, иҟарҵоз ишәзеиҭарҳәа, ижәдыруеи шәара? Урҭгьы ара нас ирылшо ала амхы аарҵон, аџьықәреи лырҵон, ача, арахәқәагьы рыман, ашьаца рыман. Аҩнқәа злырхуаз? Аҩнқәа аҵла иалырхуан, аҵлаҟны аҩнқәа ҟарҵеит, ахыбқәа рҟны адәны аҵла ршьаны, ас ҟауарны иааҵаны, уажәы ақьармит заҳәо, уажәы модернхеит, уи иақәҵаны ус инхон иааны. Ус агәаҟрақәа рхырганы еиҭарҳәон, ишәаҳахьазма шәара? Агәаҟрақәа рхыргеит, даара, нас, амамзаарагьы рыхьт, аха дара-дара еибакит, ани-ари шаарҵоз, ара иааит. Џьгьарда ақыҭа даара иқыҭа ԥшӡоуп. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, ашәаԥыџьаԥ рацәоуп. Адгьыл ақәаарыхраз ибзиоуп, ишырҳәо еиԥш, инкаушәаз ҟалоит, аха қыҭанхамҩала мацара зхы ныҟәызго рацәаҩӡам. Ажәытә зегьы идрыхуан. Арахь зегьы арасамҭаҵәақәа усҟан идрыхуан. Ирцәаӷәон, иларҵон, идырхуан, ҩынтә идырхуан. Арахәгьы рыман усҟан? Арахәқәагьы аҟан. Уажәы арахә шәымоу ара? Ҳара арахә ҳамаӡам. Ақыҭаҿы арахә змоу ыҟоу? Арахә змақәоуп, аха арахә змақәоу аԥсуаа аӡам. Қыҭаҿы ҳауп, қыҭаҿы. Шәара хаҭала иаашәҵои, шәызланхои? Ара нас қыҭа инхо нас, зраат ирҳәо, аус, ауҭра аусқәа иоуми, аԥшьла ҳцоит, араса аус измоу дыҟоуп. Хәыҷык аԥсуа дачаашьоит, аусура бзиа иҳамбаӡо. Хәыҷык аха қыҭа усқәа зегьы иааҳҵоит, иҳамоу хәыҷык илаҳҵоит иаҳҳәап. Аиеи, илашәҵоит, аха шәара ҽага кны ишәыршәаӡом. Мамоу, ара зегьы нас трактор иоуп, ани иоуп, анкьа еиԥш иаӡам. Аиеи, даҽакала. Хәыҷык техникқәа ирацәаӡаны иоуп. Аԥсуа фатәқәа рфо ара шәқыҭаҿы? О, ишԥа, иаҳҳәап, иарбан ԥсуа фатәқәа? Иаҳҳәап, ара ишәдыруа, нас абысҭа ҳамоуп, аҟәыд ҳамоуп, ара иаҳҵо, нас акәтыжь, акакан сызбал иаҳҳәоит ҳара. Хәыҷык уахь иоуа еиԥшӡам уи, асызбал какан алаҵаны иаарҵоит, уи нас аҩны ан иоуа ҳанацәа, ҳашьцәа ус бзианы иаарҵоит. Нас аԥсуа ашә ҳамоуп, ишәдыруа, ишԥарҳәо, афатәқәа зегьы уахь иоуа еиԥшуп. Арахә сыман, арахә избоит. Шьҭа аџьықәреи еиласҵоит. Ус. Урҭ абаҟоу, шәырахә абаҟоу? Арахәқәа абыржәы иаҳҭеит. Нас иана иаахәоит аџьықәреи, уа, ана аџьықәреи еилаҳҵеит. Ана истарсан бцар ибоит, иара иаҳбап ишәҭахызар. Аџьықәреи лашәҵеит, аха афара рзоума изылашәҵаз, мамзаргьы арахә рзоума изылашәҵеит? Арахә рзынгьы иоуп. Абысҭа иаҳцоит, уи азынгьы илаҳцеит. Уи Абхазианҭа иаан ҳабдуцәақәа, урҭ иаарган, уи аџьықәреиқәа илаҳцеит. Иабашәлаго аџьықәреи шәара уажәы? Шԥа? Иабажәлаго? Аӡлагара шәымоума? Иоуп, иоуп. Аҭарман. Аиеи, аиеи. Уа ишәлагома ашыла анаашәҵо? Ус иаҳҵоит. Ашкәакәа акәу, аҩежь акәу, иарбан илашәҵо? Ашкәакәагьы иоуп. Агьеиуагьы иоуп, рызегьы иоуп иааны. Џьгьарда ақыҭаҿы аҭыхрақәа ҳанырҿыз, аҿаргьы ҳарыҿцәажәар иаҳбар ҳҭахын, аха џьаргьы иҳрықәымшәаӡеит. Урҭ реиҳабацәа реиԥш, рхәышҭаара, раб игәараҭа пату рзақәуп, рқыҭа бзиа ирбоит, амала уажәазы реиҳараҩык ақалақьқәаҿ аус руеит. Абра иахьа абри аамҭа низқь иазааигәаны аԥсуаа ыҟоуп. Зқьы иазааигәоуп. Аио. Аха ара иазааигәаны иҟоу ақалақьқәа, иаҳҳәозар, Истамбул, Сақариа, Бурса, Дузџье, Болу ақалақьқәа рҟынгьы абри ақыҭа иеиуоу аԥсуаа иқәынхоит, урҭгьы рыԥхьаӡара 2000-нӡа инеиуеит. Ус, уахь инхо, арахь ақыҭахь иаауама, ақыҭа иадҳәалоума, ара рыҩнқәа, рабацәа рыҩнқәа рахь иаауама, ишԥаҟоу убри? Ҳара зыхоу аԥсуаа ашьҭра, ҳабдуцәа рыҩны, ҳабацәа рыҩны ҳҭизон, игылоуп. Аныҳәа аамҭақәа рҟан ҳазегьы абра ҳаауеит, ҳанышәынҭрақәа ара иҟоуп. Иаҳҳәап, абри ақыҭа деиуаны Америка, Канада аӡә дыԥсыргьы, инышәынҭра ара иааргоит. Усоума? Аио. Ҭырқәтәыла амҩаҟынтә унцо ҩнык уахәаԥшыр, абаҳча, амзарха антәи еилукаауеит, ари аԥсуа ҩнуп, ари зыхуа ҩнуп ҳәа. Ари мимари аҵасара еилукаауеит. Ҷарга еизҳәо, нас ара дернек иҟоуп, уа ицоит акәашарақәа, абызшәа ирзымҳәаргьы, нас ркультура ирдыруеит. Ахәыҷқәагьы бзиа ирымбо, ҳаргьы ҳанхәыҷыз ҳакәашон, нас уи ала ҳалагеит. Нас аԥсуа кәашарагьы, Аԥснынтәи, Аԥсны аԥсуара ҳәа ирҳәо акәашарақәа зегьы аҿар шәгәы иазҳәоит инышәбала. Уи бзиоуп даараӡа, аха уажәы ара ҳара иаҳбаӡом аҿар, нас иабоубара уи, иабаҟоу дара аҿар? Қыҭарахь инхаӡом, абжьаратә ашкол аҿы иоуп, нас ашколқәа ихиеит, абыржәы аԥсшьарахь џьара ицақәазгьы иоуп, аха ахьыԥхьаӡаралагьы ҳа ҳмаҷуп, уи азыҳәан аизҳара азыҳәан хәыҷык проблемак ҳамоуми, арагьы ус иоуп, уи азыҳәан, иаҳҳәап, ҳа ҳаамышьҭахь иоу хәҩык, ԥшьҩык аҩнқәа ран ауаа жәлар иаан, аха абыржәы имаҷхеит, нас. Аҩнқәа ирацәаӡаны ҳамоуп, аха иҩноу ҩыџьа ауп, хҩык иоуп. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа атәым дгьыл аҿы иахьа уажәраанӡа иаԥсуааны рхы еиқәдырхеит, раԥсуарагь рыхьчеит. Аха уажәшьҭа изланхо амилаҭ ирылаӡҩо иалагеит. Уи иаразнак ауаҩы илаԥш иҵашәоит. Аринахыс ахеиқәырхаразы иҟаҵатәу ҳазҵаара аҭак абас иҟарҵон. Аҳ, саҳәшьа, сара 60 шықәса аԥхьа аԥсуа бызшәала аҵара аԥхьара сҵеит. Усҟан Аԥснынтәи шәҟәык ҩымзала иаауан ара. Ҩымзала. Аха иахьа digital technology духеит. Аԥсны иҟалаз акы диаспора аҟан 2 минуҭк ашьҭахь ара иаҳбоит. Сара уаҵәы раҳа ибзианы ишҟало ҳәа сгәыӷуам. Узеиқәхома атәым дгьыл аҟны уаԥсыуаны? Ухы ухьчароуп. Убызшәа, ухатәы бызшәа ухьчароуп, укультура ухьчароуп, уи азыҳәан уеиқәԥароуп. Уажәы афранцыз ажәла абас ажәак рымоуп. Акультура адуқәа акультура ахәыҷқәа иафоит. Убри еиԥш ҳара ҳкультура дууп, аха демографиа аганахьала ҳамаҷуп, аха ҳаиқәԥароуп. Ишԥарҳәо, нас, социологиа ауп, психологиа ауп, нас, ари, ишԥарҳәо, иаԥхьаз ауаажәлар раԥхьа игылан ирымоу ус хәыҷык усхырцыр ирымазароуп. Ас иаарҵароуп, абыс иаарҵароуп. Ауаажәлар рзыҳәан шәаҟәыҵны иншәыжьыр, нас иӡны ицоит, сгәы иаанагоит. Нас адернеққәа иҳамоу хәыҷык ҳашьапқәа иахрыӷәӷәаны уа усқәак хаҷуп, уа аиҳабцәа, напхгаҩцәа ҳазшаз дырзырызхаат, аџьабаа ирбоит. Абызшәазы, нас Аԥснытәигьы ацхыраарагьы иҳарҭоит, нас акәашароума, абызшәоума, хәыҷык культура, ҟазара аганахьала аусқәа ирбоит, убриоуп иҳалшо абыржәы, аха имаҷуп, ацҵара иаҭахуп. Иаҳҳәап, 200 шықәсанӡа инеиуеит, нас аԥсуара Џьгьарда ақыҭа ахьӡ ишьҭырхыз ара иаақәаз ажәлақәа зегьы, нас усҟан аԥсуа рымацара инхон ара. Аӡәгьы иаҟаӡамызт. Нас ааигәа иаҳҳәап, 100 шықәса раԥхьа ара тәым ауаа иаауа иалагеит. Нас аԥсуа, ԥсуа ԥҳәыс дааигон. Аԥсуа лыӡӷаб ииҭон. Усҟан еимаданы иаҟан. Ма ишәон. Рхы ирыхьчон. Рхы рыхьчон, аиеи, иашоуп. Ишәон. Имыӡырц ишәон. Ҳазегьы иаҳҳәо уи ауп, ҳанеизалак ари аџьаба. Ари аԥсуа шәа ишԥаҟаҳҵо, арҭ ҳаиҳабцәа измырҵақәаз ауп, ҳарагьы изымҵақәаз ҳауп, аха ахәыҷқәа уажәы нахыс ирхашҭуеит, ҳгәы иахьуа иоуп, аха иаҳҵо акгьы ыҟаӡам. Ара шәара ианшәызҳауаз арҭ агәарабжьарақәа зегьы рҿы ԥсышәала ицәажәозма? Ԥсышәала ицәажәон зегьы. Ара аҭырқәшәа здыруа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Амектеб ахь ҳцаанӡа ҳара аҭырқәшәа ҳаздырӡомызт. Амектеб ахь ҳанца ашьҭахь, аԥхьо ҳаналага, усҟан аԥхьара ҳалагеит, адырҩегьых. Аҩны, ахәыҷы аҩны ддәылҵыр, амектеб аан данцалак, даԥхьар дахьцалак, аус ахь дахьцо, ҭырқәшәала ицәажәон, зны аԥсышәала дзацәажәо аӡәгьы дыҟаӡам, иацәажәогьы аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ианалага, Џьгьардаа рыҷкәынцәа аӡәгьы ишьҭахь имгылеит. Иаразнак арахь амҩа иқәлеит Октай Чкәытуа, Ефқан Цыба, Ашәба Али, Ашәба Беқьыр, Цыба Селчук, Ашәыԥҳа Аишьегьҩыл, Ерџьумент Лазариа. Зегь раԥхьа иҭахазгьы Џьгьардатәи Ефқан Цыба иоуп. Адапазары ҟалақьан ҳаҩызцәа ҳазегьы. Уа амитинг ҟаҳҵеит, аизарақәа ҟаҳҵеит, ҳара аҷкәынцәа, уа усгьы ҳагәы иаҭан Аԥсны ацара. Ус ҳацеит. Иухыҵуаз усҟан уара? 20. 20 шықәса зхыҵуаз аҷкәын Аԥсныҟа уцарц уӡбеи, насгьы уҭаацәа узларышьҭи, ушԥацеи? 20 шықәса ихыҵыз ара хымҭаӡо, усоуп. Ҳара ҳагәы иаҭан усгьы, Аԥсны азыҳәан. Нас шәцара шԥаҟалеи, шәызлацеи? Ҳазлацеи, ҳазегьы ҳамчқәа ҳаҽеибыҭаны, адернеқ аиҳабацәа, ҳазегьы ҳамчқәа ҳаҽеибыҭаны, 31 ҩык ҳаан ҳацоуп ус. Иццада. Раԥхьа Комратала ҳацоуп, Гәдоуҭа ҳцеит. Аԥсны сааит, изман акәзар саԥсуп, уи азы сааит. Адунеи аҿы Амилаҭцәа адгьыл имоуп зегьы, ацәгьанцәа адгьыл имаӡам. Сара саԥсуа президентуп. Сыҩыза ус иҳәон. Уи азын сааит. Узлаз изтәыдаз абаталион? Шамил баталион. Раԥхьа Гагра уаха ҳцеит аибашьра. Сырхәит, сҩызцәа рхәит. Мызкы ара саанхеит, нас Ҭырқәтәыла сааит. Мызкы, ҩымз саанхеит сынырхәа ашьҭахь. Сара сгылаанӡа, ибзианы сгылаанӡа аибашьра инҵәеит. Нас заҟа аамҭа уҟаз аибашьраҿы? Мзара. Џьгьарда инхо Гәырниа Бедулаҳ еиқәырханы имоуп иабдуцәа рҟынтә иара иахь ииасыз аԥсуа ҟама. Иара иабдуцәа рҭынха пату ақәиҵоит, аԥсуара мыӡырц дашьҭаныҟәоит. Уи убарҭан ажәытә ҭынхақәа анаҳирбоз. Сабду рыцҳа, иаб иаанты иаанхеит. Аригьы, уигьы, рҩыџьагьы, саргьы уа икнаҳан иаҳҵеит. Икнаҳаны саақәтәеи иаҳҵахеит иааны. Рҩбагьы Аԥснынтәи иаама дара аҟамақәа? Уаантәи иааит. Инаауа иааргазаап. Сара сыхәыҷын, ана џьара избеит урҭ. Арҭ са истәуп ҳәа исҵахеит, уаантәи инаҳкнаҳахеит. Ас, ара иоуп. Шьҭа саргьы маҷк ари аусқәа рзын нас сгәы искны соуп ианы. Сгәаан иоуп уи азы. Ара икнасҳаит, ахәыҷқәагьы ирҵаауеит, ара иабантәаа, ҳабду рыцҳа иҭыԥ ҳәа иаҳҳәоит ҳаргьы. Ари аҩнгьы сабду иашьа иҩнуп. Уи дыԥсит, уи даныԥсы, аҩнгьы ас иаанхеит, иԥа ана дцицны иааицеит аҩны. Шьҭа усҟан имбаарц сыздырӡом, ама иааигәаны шьеида иаарҵеит ари. Акрахыҵуеит усҟантәи аамҭазы. Уи аара ихыҵуеит иааны. Ари иҟазҵаз шәабду иашьа ихьӡыз? Муса, Кәырниа Муса. Кәырниа Муса. Аиеи. Адгьыл зтәыда нас уажә ара? Арагьы уи иԥа доуп, иҭыԥҳацәа иоуп, урҭ ирҭәуп арагьы. Ара иҭаӡом, зааҭа шьҭа аӡын абазар ицоит, аԥхын иаауеит, иқьҩыч. Ҩымш-хымш иаангылоит. Ус иаанханы ицоит, иааны, араса ирыхшәоит. Аԥсуара пату ақәҵан иахьныҟәырго, иаԥсыуан реиқәхашьа амҩақәа иахьрызхәыцуа қыҭоуп Џьгьарда Соуқсу. Аха аԥсуаа уаҟа иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Избанзар, адгьылқәа аԥсуаа рҟынтә иаахәан алазқәа, урҭ реиԥш иҟоу аҭыԥ ԥшӡақәа дырҭәаауа иалагеит. Ус ала аԥсуаа рынхарҭақәагьы рцәыӡуеит, даргьы атәымуаа ирылаӡҩоит. Амала ирацәаҩуп уи еилызкаауа адгьылқәа рыҭира иаҿагылоугьы.